көңілімнің сейілтіп тас түнегін ғашық болғым келіп жүр қатты менің. Есейгеннің белгісі шығар бәлкім, бұрынғыдай келмейді тәтті жегім. Бұрынғыдай ертегі жоқ тыңдағым, сағынбайтын болғанмын достың бәрін. Билегім кеп жүр менің махаббатпен, қосып қойып өмірдің екпіндәнін. Мен ешкімнен артықта кемде емеспін, адамзаттың бәрімен тең боп өстім. Шарпып өткім келеді ұнағанда ұшқынымен лаулаған мендегі оттың, ғашықтықтың. Сезбеппін түйір дәмін, жасым болса төрінде жиырманың. Жібереді екен ғой жалықтырып, көреміз деп жүруді бұйырғанын. Боларына сенемін нәсіп сол күн, ғашық болғым келіп жүр, ғашық болғым.